Bang. Jauh nian ku. Nyak semula nyepok di sungai di jadi. Cinta. Siapa yo? Sekolah. Dang dang di uti ku. Ah, sekolah ndu pukon ipan. Yo, ketubang kenal maksudnya makan. Mak kebunyi duit pena mo. Ada dan lelo. Ketubang kira pede ngudut. Ketubang pandaian. Jauh. Seka kerja. Sengaja lokasi inji. Ana. Sengaja lokasi inji sekenyin api coba. Ini kamu kada asuk. Ini musim sial lah. Enam benda. Ngudut. Aduh, kamu belajar di dewasa. Mak pede mat kira mak ngudut nagu muli sa. Tenang ga nek. Aku cawa-cawa. Ah. Tinggal ku milih. Ada sisi pak. Bisa. Kamu jangan ngobrol lima muli mak kaluan yo. Yang ngudut kamu na labas. Aduh gua tereka mak tereka-reka langsung pandai ngudut. Ini mah demon wak kayak bakas mak ngudut. Beli nasa ngudut il. Tenang kau niku. Hakmu madu semua makan Anak kamu ngas masing-masing. Hak pegang bapak kam. Seleng ya kita kira kayak ngudut di matian depannya apa kau ngajak. Anak kamu segok ni dah. Lu kuan hion. Cocok kuan. Ayo lagi, tentang liam-liam niku. Keji cakane kin gagah dangat nah. Nah. Yang ngudut yo. Iyo aduh. Yang cowok-cowok. Juga bak mah. Bingung kau nya cowok. Ah tenang kau niku. Nji. Kau. Kirang asli mak ilmu. Besok mak ngudut. Belot asok ne belot. Asok ne belot. Belot luar. Belot. Belot, belot. Goje. Nah. Nah, jadi lu aja iku. Lu aja iku enggak sekarang teteng ya, nji pa ya. Lu aja iku ya. Nah, nji ya. Lu aja iku. Nah, aduh. Luar biasa. Wasinanya, Rosinanya ataupun Wanda sinanya yo. Aduh, lah peden ku. Dan ngudut di depan bapak kamu nah aku ngajak. Kamu nisa sego. Ndak sepandak. Hingga tenang pelong ku kau niku. Di bebek kam jeno ne cabek jadi suluh il ngudut saya. Nah, pandain mat. Nama aman asal harus ngici nek nya sama wan. Nya ya mon ya. Lelaki udah harus ngudut embus ko jak bak jak irung. Heeh. Wush. Luar biasa. Kagan ko. Ya sakana modas nawe-nawe kan. Arman. Mawat dah. Jong. Nya nya nak kemain. Ya doh. Oh, dah ngudut-ngudut. Kejajak kau pernah perasan sikap. Sikap. Mana guna. Ngudut in. Gantian. Nah. Jangan aku tanya nya. Aku dah ngudut-ngudut mana guna muat. Kamu lagi sekolah. Kau mana maling bias. Maling kelapa. Lamun kerugian eh kinya kadu dewasa jadi niku il masih ngudut muat. Asli. Ya Allah kelakuan lain. Aduh kecewa, aku dah nono kayak mas sekolah. Putih kuah nawon. Ngawat bangnya, anaknya nengarah aku ya sih ya. Aku dah ngudut-ngudut, kuan ngudut. Kasih ni mama bapak kamu nak SPP terbayar kok. Oke, nggih, kirangnya. Anak bapak mak pandai, nak kau ngudi ketua nengalan sudah. Aduh kalang, kereta il mau usah. Udah SPP. Tebal beli kerokok, aku mau. Bagus. Aduh pira kali ni ku ngudut. Apa nji? Woi, kira mah ku ngudut usaha. Dan ku payah ngudut-ngudut. Tengis, tengis. Puno luah-luah ni maling bias lah, kejual bias. Kasihan di mak rebak mo, mak ngudut usaha ku. Putih kuah mo, ni nawai ku simon mu. Jadi sekarang kau ngudut maut, bang. Nak ku ni siapa? Nia ngang ni sikam ngudut ku tiga agang. Oh iya, ya orang usung ni no. Ni aku dewasa aja iya mak ngudut. Kok gas boleh yang ada cadang. Ini akan ngudut jak sakana lain. Kira ku angok kok. Ya kabar nasi ngudut kerjaan, kabar mali bias jak kuncung. Kapak tujuan, kokokan tujuan. Kepa, kepa ngudut ni je. Cuba banyak ngeliat kepa. Coba hesop hesop kepa coba. Hesop ko. Aku punya dija, aku kok. Lu aku jak irung coba lihat, lu jak irung. Oi, kau paham ni. Paham ni. Lah, kau paham ni. Selenya apa tu bujuk rayunya. Iya, asli ni. Kepan ji. Kau sekarang kuat ni, sam. Asli ni. Agak aku lapor kau pi kepa. Nandok-nandok kunya. Nyak sang putih kuah mo ne. Kadang. Oh ya. Udah in. Waduh ono. Sangona. Bung. Putih kuahnya udah lagi ngelajak-ngelajak ku sana ngudut. Aduh elang jujur kau ni ku. Jujur kau. Udah model-model tian ke gue kerji, simak ngudut kerjaan gue kerji. Luat-luat ni beno kanu nyandu ngejual bias. Ya, jual kelapa. Nya sekarang baik kan ketebang aku duit di bah kasoh kena kena maksud. Jadi rukun siapa ni? Nek ya. Iya unyin. Aduh, ubar ubar aku teh. Ini kosong. Oh. Ni kula el, ni ko ni kula ketiga. Ini ko galu oge nyak nawe. Apa untung kau nawe ko ngudut pokok kelebon kau sebungkus. Kana gas ni nana. Nyak kia mo neh, dia aku mo neh. Belum kau lagi digain, menang. Iku asing mo, ni mak mak dia yang mana katung. Iya kan, Asing semua sempat.